Tatoisa utaulanga pati lo tuola ne fiafi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tato ya ile ne fiafi le matango fie mai le tua. Le matango fie fo leo le anga le leo le tua e pe ona mo le mawina. Tato mo le mawina le ne fiafi. Wa Yesu mai wa tana au mai. Ili fale le tua le meolo ya ile mamalu le tua. Se ya eta po ya tu ya te ile ne fiafi. Melenia fiafi toi tu fatasi o ao vatu sa pati evi ia ile tua ne fiafi. Hallelujah, hallelujah. Ya tia uleva manifa lolo te fata lo fatoi ne fiafi ilo su mai malo tala au mai fata lo fantu swafa leo Yesu Kristo swafa leo mfayo ne tu uolo ainga o ne tu uolo fale o me pele ya te oe o mai e saudi falo ne tu e ta pwai. Praise the Lord. Matango fie le lo sumai hala ile famalo longa le tua. Hallelujah. Faptos fatalo fele ne fiafi. Tante utamama tante utina fale nganga le sunga ya leoli but fatu ya eloi Jericho. Ya fatalo fo le mamalo le fenga lwenga ile ne fiafi. Mala wantu malifa alwalo. Metele tu la mayai. Tapena lo tangata. Tapena lo loto le ne fiafi. Se o tatu vala ulia le. Le nganga pa io le tuo le nganga la vanea. Awa fa mai. E mata na fu tato. Pe ale ai le nganga le fa mala malama ya toi. Hallelujah. A fa ile atina e o va tato so tu ya ile ne pese. Hallelujah. Tapena le lo loto le ne fiafi. We are hallelujah. Hallelujah.
Lift up your voice, sing one more time. Hallelujah. Welcome you, Father. Welcome you, Holy Spirit. Olo falele nei. Olo aingale nei. Mato te mo mia oe. Afia maya oe lo mamalu le tua. Nau lau fa nau I lau faunga. Wana oe mato te mawhai ai me uma. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ta pena lau whawhitai lo watua le nei a fiafi. Awane ngalo se me tasi ona me alofa. Oia ole atua wha maoni. Oia ole atua olo soifua. Olo soifua la papea. Hallelujah. Pese atu le nei pese. Ta pena lau whawhitai lo watua le nei a fiafi. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Daddy. I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give, but I'm grateful for
i lo loto. Pena la whaftai lo tua. Hallelujah. Langa atu la whaftai lo tua nene e fiafi. Hallelujah. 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 Tala noa atu o ia te ia nene e fiafi. Au e te whata mala i lo wama noa. Tala noa atu o ia te ia. O lo iai o ia ele menei. Hallelujah, Jesus. O lo fia whafafonga mai o ia i lo leo i nene e fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Daddy. Yes, Jesus. Fafitai o macho mutu yate. Fafitai lo whaamaoni lau whanau. Fafitai le tele o mea wa e whapupura ai o macho matu. Fafitai e tele tu la fua ia te macho. Fafitai sai pui pui mai leo leo i macho. Fafitai lo whaonga ino i macho. Fafitai lo walau ino macho tamata whatawa. Hallelujah. Fafitai lo whaunga. O lo whatawhea i pē to tono lau e kālesia. Fafitai lo wanganga pa ia o lo ngalu e pēa. O lo ngalu e pēa ma lau e kālesia. Hallelujah. Hallelujah. Fafitai tamai le nei vai puna ma le nei vai elu. O mātou tapuai atua i a te oi. Fafitai o mātou ainga.
Matou taito lua ma matou whanau. Whawhetai o matou uso. Whawhetai mea uma ua e whoai a te matou. O whale o whanua. O taa vale le atua. Whawhetai. Whawhetai. Moni lava lau a fiong paia. Yo matou muai sa ili. Lau malo malawami o tonu. Una e whao papo leo me ya te matou. Te maa whawhetai. Whawhetai o matou matua whale nganga. La ua o Lotu. Leo leo ina o matua nganga le atua. Whawhetai lau whaunga. Ele mabae le atua. Lunga ya te ila ua e maise o tutono lau e kalesia. Le whaunga ina o lau whanau. Ta maa whawhetai. Whawhetai sa matou wala fo i aso e tele. Le nei ua matou. Toi whatasia le nei a fiafi. Le atua o le vi inga le e tu mau i a te oi. Hallelujah, Jesus. Thank you so much, Daddy. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Tochuva tasia wa aole kalesia. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Ia le atua ne fiafi. Fai on tatu toi fai tapua inga fa tasi la lono na malu tapua. Hallelujah. Elelei le atua. Taimi uma. Elelei le atua. Te manawe. Fai tausi na mau mai la fionga pa ia le atua. Lima taitaina I fo ilo wala tapua I le atua ne fiafi. Maua le momo kronitum ta upu e mua. Ya olon fai upe todos fuma todos sumatasi. Fa pelo na fai tawina. Wa fua mai ya te ia lo o to wola ya kiriso Yesu. O le watu ina mai ele atua e fai mo tatou poto. O lo tatou wa miotonu ia. O le ua whaapa ia ina mai. O lo tatou tongi o la fo i o ia. Ina ia whaapei o na tusia. O le mita. Ia mita o ia I le alii. Amene. Amene. Pio kau madididi ka kou sone o leo po. Amene. Me le upola pa o le ua mita. Ia mita I fea. I le alii o Yesu. Amene. Have made us if I tauna ese le lui o Lotu. Love so deep. Feel so deep. Amene. Alo loto le alofa. Elo loto fo iona ela ngona ina le alofa. Amene. Ale maule fe mele upa paulo. Ole mea tonu anda na faye ke riso mo oe maule afia fine. Amene. O ia o tatu wola ai. O ia o tatu fapa ia ina ai. O ia o tatu wa mea tunu wina ai tatu. Fai mailo ma paulo. A faila Yesu si meke mika. Ia taua ina e mita I. Lo walii o Yesu Keriso. Amen. Tapena lau vi inga ne fiafi. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Come on, choir. God is good. God is good to me. How can I let him down? Elelei ale tua. How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let it down? How can I let it Yes. down? How can I let it down? He's so good to God is good.
Magic. Magic can do the impossible. Magic can see the invisible. Magic can move the immovable. Magic can see the In a baby. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me, no. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. My faith. He won't fail me, no. Holy, holy. Oli oli aje ali, oli oli amabidi. Efama oni, ona na pa tuno. Holy, holy. On fire. Oli oli aje ali, oli oli amabidi. Efama oni, ona na pa tuno. Papale. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes. Neishe tasi mato tutapua ya ile tua. Wanao oe. Hallelujah.
vi ngai lo atua. Yes, Lord. Hallelujah. Pena lau vi ngai lo atua. Hallelujah. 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 Etere marasata. Socorro sitere. Kere mararasata. Kere sitere de mar. Glorify your name, Father. Glorify your name, Jesus. There is none like you, Father. Le aise tasi tutusa ma oi. Oi o le atua. O atua o le li oi o li. E totu tuli vai uma yate oi. E tau e lau faiva uma lo mamalu. E ifo tupu. O li o famasino, faipule. O malo uma yate oi. Le atua e tatau iai le vi le atua e tatau iai le whamanu ma le whaneta. Le atua mātou te mita ai. Wana e whaia le tongi ola mo I mātou o la whana. Ta mau o tō tutuli la whanau le nei a fiafi. Sa atu o mātou loto I ate o. Wana o oe lava le atua. Wana o oe mātou te ifo iai.
Wana o oe mātou te vivi ai. Wana o oe mātou te tapua ai. Ta mai atu maulo vi inga. Awane I whaoa e se tangata. Awane I whaoa e se tupua ua tālo ma malu le atu. Ai atu maupea I ate oe. Le atua o sapa o ta. Yehova Irai. Yehova Nese, Yehova Nisi. Yehova Sikenu. Yehova Shama. Yehova Rohi. O oe o le leo leo ma moe le lei. Tama. Ia vi ia oe whava. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Daddy. Yes. Yes, Lord. Olo iai o ia le menei. Awe te whata mala o lo whiawhi o ai le mamalu o le atua. He is here tonight. Olo iai lo na mamalu I le menei. Ta tala atu iai lo uloto. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glorify your name. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O ia na whaia le lalo langi le atu. O ia na whaia le atu vasa le atu. O ia na whaia I mātou tama. Le afuanga le na e whaia I le tangata. O le ngaluenga mamana au au. Na ia to I loa o na whaafo I atu lo vi inga le atu. Tama awane ia te I mātou. Awane ia te I mātou. A ia vi ia oe e whawawau. You are holy. You are worthy. You are holy, Jesus. Hallelujah. It's a tawi a te oe le vi inga le atua. It's a tau mauno mea I te oe le vi inga. It's a tawi a te oe le whamanu. Hallelujah. Tamaya vi a oe yo mātou o langa. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Bow before your throne. Hallelujah. The elders cast their crowns before
Open up your heart. Hallelujah. Hallelujah. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy. Tato chula ile kalesia. Hallelujah. You are worthy of the honor. Yes. For from you are all things, and to you are all things. Lift up your voice. You Lift deserve up your voice. glory. The Holy Spirit is here tonight. All the saints Hallelujah. bow before your throne, and all the elders bow Yes. before the Lamb. Open up your
te. Mati atua au ya te ia. Ta watu ile tua me uma ya te oe. E o lo tangata atoa. O lo wanganga. E a watu ya te ia ta taua ya te oe le biinga. E ta taua i po ya te ia le pamalu. Hallelujah, hallelujah. E ta tau lava ya te ia le biinga. A waile ai se tasi atu sa maia. E na ole atua lava. O ia o tupu o le langi malau langi. O le atua o tua. E le ai se tasi e fatusa lia o ia. O le na fio mai le nei a fiafi. O le na uwina mai le whaunga. O le na uwina mai lo na lelei. Le au tatou pati ai o ia. Ina ua ia i loa. O i tatou e tare tapa yatu ya te ia. I le anganga ma le whamaoni lava. Hallelujah, hallelujah. Au e ia i pēa il mamalu o le tua le leia fiafi. Hallelujah, au e te whātamtama noa. O lo iai lava o ia. O lo a fiola ni mamalu le menei. Hallelujah, au whapena au tātou tāpena ma tāpena oe. I le talo mo le mamalu o le tua, mo le great o le tua. Le alofa le o le tua. Hallelujah, le alofa ma iai lana e kālesia. Tātou te talo le mamalu. O lo ia te oe le nganga o le tua. E ta i ta tau e le nganga o le tua. Vai mea wana watu le tua ia te oe la piawhine. Ia amata nei te talo ai. Aua te whatamtama noa amata nei ngangana atu ia te ia. Talatara noa atu ia te ia. Ele me nawa ia te oe. Me nawa ilo wanganga. Ta talo ele mamalu ma le matau tia leo le tua le ia piawhi. Tatou wala au atu ai ia te ia. Na ia whapena na iai pēlo ni mamalu lea. Au tātou iai fo i lona matautia i leia fiafi, hallelujah. Hallelujah, whao popo i lea. O le mamalu leo le tua. Na te au maia le whasino manga i tonu a le kālesia. O le mamalu leo le tua. Na te wha maai ina. Na te wha mumu ina le launga ina o le upo le tua. Hallelujah, i pei o le afi maai. O le mamalu leo le tua. E loa i le matautia. O le atina ina. O tangata lotu i whanau o le tua. O le mamalu leo le tua tai ai tātou. E whaala e au ai tātou. I ofu e mwhai o tātou ofu i awalti tianga. O Sauniga e le tua mo i tātou. Ta talo, aua te tutu. Ta talo, papena le whailoa tu i le tua. Le mea o lo te tonu alo loto i le fiawhili nei. O lo o iai nei. A whapena anu tātou ta talo. Ko se mea o tua tu e le tua i le loto. Ta talo, lo ua inga ta talo mo le mamalu leo le tua. Matu te wala au ta mai ati oe. Le mamalu le mai ati o te mai whaangai o iai lau e kālesia. Le mamalu le mai ati o te mai e whaasawawali iai lau e kālesia. E matou te anga iai luma ta mai matou te iloa tu ai mea. Ko e Sauniga mo lau e kālesia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah Lord. Whawhetai ta mai. Ila tina enga lau e kālesia. Hale lau a whionga pa ia. Ai matou te whapea atu. O e lava o le tu ai mamalu. E mamalu oe. E mamalu oe, e paia oe, hallelujah, e pei o le afi e mai, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, Father God, avetai tama. Thank you, Lord. Thank you, Father God. E mamalu lava oe, ole tonu tasi paia, ale fale. Hallelujah. Oh, yeah, oh, my.
matautia. Sili la mai lo matau tua. Ma malu la mai. Sili oe. Oye o balaba oe. Ole afi mama. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah. O matau alalanga ona oe. O matau sisiva ona oe. O matau pepese ona oe. Sawa sisi o matau lima ona oe lo matau otua. Se tama. Fa waun mamalu oe lo matau otua. Awana ingata I. Awana ingata I. Awana ingata o matau tau au. Me ngata o matau sulunga titi. Ai ngata, me ngata ni mamalu oelo matau tamale ni fiaf. Tama. Fa wau mai perenga lua nga pa ile ni fiaf. Se eu na fa wina le matau tapoinga. Tu maule vi inga ya te oe. Ona oe Yesu. Ala langa le fa na wale tua. Amen. Ta lo fa le tua oe. Ima lo fa vi inga le ni fiaf. Amen. Ya, tatou o mai foi fai ngā taulanga masifulua. Ya e o loi le taulanga masifulua. Ia wa tala noa I manuia o le atua. Amen. Ya, o te fia whamalosi da ia te oe le nefiaf. Ia le mia le tous fulma le tolu. Alono fai upo e tolu. Whapea lono fai tauina. Mai e wala au mai ia tia. O na o tali atu rea ia te oe. Ma o whaali atu ia te oe me te tele. Ma le whainga tā. Ma mea ua e le idoa. Amen. Whawhialan tato wala au. Le whamei ele mia tato wala au I le atua. Pe tali mai pelea. Ia ana le tali mai. O lo le on sa. O lo le talitonu. O lo le whamaani e ameni. Nera e ia se so tātou e tupua me whapea. E ia te me tupua o lo le onsa. O lo le talitonu. O lo le whatotua. Nana le tali me le tue la salo le whai. Amen. Ia ma whaali atu ia te oe me te. Ke o la a whaali a koe le a kua me ia ke oe. Se ke manguia. Se manguia lau savadi. Manguia me kanga o yaudima. Manguia lau wainga. Manguia lau whangau. Manguia lau ngaluenga ngaki whainga luenga. Amen. Ai e whainga kemi whao so whainga ngako e ki apolu. Wai le whamai. Le whamai eloi. Mwhaadi mei e tātou mea tsele. Ma mea whainga tā. Ia wai. Mea whainga kāra ia whikaui makakoi kemi. Le ngai ar kemi o sifa e kakoi kam. Alo whakokua, maro whakokua. Ngā lea mangui ai mea kako ki whai. Amen. Whamanuia le tua la whainga taulanga le nei fiafi. Ono Yesu. Ameni. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him
Hallelujah. Ya falo loa mai lo wao la saunia se talo. Sama matou sitia le taulanga ma le sefulua ia lau whanau le nia fiafi. Talo e whamanuia ngaluenga, pisinisi, a wala mai nei tupe tama. Whamanuia ia te matou uma ila lo ifo le nei whare lo matou utua. Ia oi te akono malato ngaluenga whai pea le asa ma le asa lo matou utua. Nā tau foi o lufi ina, a wale atina ina o lau ngaluenga ma lau whiau lo matou utua. Whamanuia ia te matou uma ila lo ifo le nei whare. Talo foi staimi matou whalongolongo lau upu. Ia alo ma le mana lau upu le nei fiafi. Ya ina yo matou loto ai mese le tadi tonu ya te oelo matou utua. Ona o Yesu. Ala langa le whanau le tua. Amen. Tātou, tatalo mo le tātou whamontuna le nei afiafi. Tamao mātou sauni talia le tino ma le toto oilo mātou li. Talav tamai lau whaingaluenga le nei tūla le aso. Ia whapena e le lofa malanga leo lau a fio mātou sauni vangvangaia. Le lau pai pa ia oilo mātou li. Se o mātou mana tua ailo a lofa malawanga le lei a te mātou. So soani foi lau fio tamai se upu whamalo se o mātou loto le nei a fiafi. I lo suafa Yesu. Amen. Ia ngā lue atule au whainga luenga le nei afiafi. Ia a maua lau a reto. Maritoto lo tātou ali o Isu Keriso. Ia onu sai mai se o tātou talisua whaatasi le nei afiafi. Hallelujah. Let's
Haleluia, haleluia. Whaitauina nisi o upu mele a fionga pa ia o lo tātua tua. Mua mole pe tewi o lom tāp mua se fulu walu se o atu se fulu iwa. A wā o tau I loa, e le I tongi o la ina o tau I me pala. O le a rio po le auro, na la o tau a mi o le a o ngā na tu ina mai o tau tama. A o le toto tā ua o ke wiso, e pei o le, e pei o lo le tamai mamoe, e le po nā lava, e le ai sona leanga. Amene. O le mana, o le tongiola. Le o tātou whaafonga, ma tau wharongolongo fo I nei afi le pese sa tātou suina. Whe mai o le tongiola nga whaia le, e le aise mea, I aise pala, e le aise po ngā, e le ai sona leanga, e le aise ila. I to tonu o le tongiola le na saunia lo tātou li isi Kristo. E le nei afi, o lo I ai le mana lea o le totu I to tonu o le nei Sauniga. O na o le soifua ma le ola lo tātou li isi Kristo, sa saa ina mai mo oe maa. E ala lea I le toiola I tātou le tula fono o le tino nei, a ua tātou wola I le tula fono e ala lea lofa tu noa mai a Yesu Keriso. Mai o le toto lea lo ia ele mana le wha ngalo ai tātou. Ina ia mama ai tātou I le toto lea lo tātou li Yesu Keriso. A le au noa fo e le whamlingina o lona toto, e le ai se wha ngalonga I o tātou tangata. O lona toto fo I lea o ia le mana le whamama ina I tātou ne o tātou sāwa vali ai le malama. Ia ke wiso Yesu. O lona toto fo lea o ia le mana le whapa ia ina ai o tātou tangata. O le toto fo lea e whaalotu te leina ai tātou. Ina ia o tātou whamalosi atu le mea lo ia le pa ia ma le mamalo lo tātou li isi ke wiso. O le toto fo lea o mwhai e ona tātou whai hawa venga. E ala I le toto lea na whaamaringina mai mo I tātou. O le toto fo I lea wa maua e le leinga oe malou a li iso I fuo Yesu Keriso. O le toto fo I lea wa whaasa o loto ina ai o tātou tangata mai mala mamai umalavo le nei lalulangi. O le tino nei. O le toto fo I lea o whapena ona tātou manu malo a iai ona o Keriso Yesu. O le toto fo I lea wa maua I tātou le pule. Tātou se soli ai ngata makarava. I le nei afi. Tātou sa une whamanatu lo na tino mo na toto lea. Mai, o le toto fo I lea mo na whaalawa lava ua malolo ai tātou so se mai uma lava o le tino nei. Amene. I le nei afi. Awane I longo noa ia te tātou, te mi tātou te wharong longo ai lana fionga. Wa ana le ai le toto lea, manu tātou te lepe nei le nei afi. O le toto lea wa whai ai le lenga I tātou molo tātou Yesu Keriso, o le tātou li Yesu Keriso. O le alofa tu no lo tātou atua I nei to e maia le tangata sa ia whai ai lona whaatusa. Ina ia mafuta ma ia I le o langa nei. A wa whe mai o le mea le se pala, ina I o tātou o atu, I le ola e whawawau a fola ina lo tātou ni Yesu Keriso. Whataua ia te ole nei Sauniga. Ia o tātou talia foi ma le loto mawalalo. Talia le anganga whaafitai. Talia le anganga wa whamale eina I mea le lei wa whaia le atua I lo soifua. Tātou talia I le tātou loa le whamaoni o lo tātou alii. Le se unoa o ia tātou te leo I maua manuia o le tino lei. Manuia o le anganga nei. Tātou tatalo. Ia ta mau mātou sa une talia lo tino ma lo toto le nei afi. Le tongi ola e tasi ai afe na e saunia mo I mātou. Mātou whalongolongo fo le nei afi. E leo se mea pala, e leo se auro o se a rio na e tāpina ina le nei tongi ola mo I mātou. Mātou pese fo I tamai, pese langi ina tamai, loto mai o ne entusia pese lo mātou tamai. Ina ia moni ma whataua I o mātou loto. O lo soifua oe o lo iaila wa fi o le mea nei. O lo loto loto ia oe le nei tau maftanga le nei afiafi lo mātou tama. Mātou talia ai le tino ma le toto oe lo mātou ali.
i le anganga whaawhitai. Whaawhitai ta mai lau whaasaulotonga. Whaawhitai ta mai i le pule ma le mana wai mai e a te i mātou. Whaawhitai ta mai lau whaamalolonga. Mātou talia i le anganga o le whaatutua. Wa le aise whaatutua e le fia mai oilo mātou ta ma. Tātou saune talia le tino lo tātou ali le nei fiafi. Tātou tau sami whaatasi ai. Whapena fo ilo na toto. Ia, whai ati leo sau whaafitahi lo tua le nei fiafi. E leo se me pala an tapena ina le whautanga mo tātou. O lona soifua lava. Hallelujah. Ma mātou whaafitahi lo tino mo lo toto le nei fiafi. Tai lau whaasaulotonga, tai lau whaamangalonga. Tō manato e whoi o mātou tangata. I le nei vai aso lo mātou ali. Mātou manatua e pēr loa lofam loa le leia te i mātou. Ho i lava le vi inga i lau a fio le nei a fiafi. O no o Yesu. Amen. Ia, tūlai mai pese atu ai. Mafuta atu ai loa tua le nei a fiafi. Hallelujah. Wa tongyo leina I mātou, wa tau whanawina I mātou, wa vei mātou malo le tupu maleli oli, o e lavo le mātou tamai wharavau,
O le atua to tuli e tuli vai uma. E ifo ia ile la lolangi e tau tau e la lo faiwa. O e lava o le atua to tasi. O le vi inga ia to e. A wa e fai le lenga mo le tangata. Ia whamanuina lava lo suafa. Ele uma le nganga whawhetai. O le nganga le whamanua ma le vi inga. A wa e te tau lava ia te oe. Ia whamanuina lo suafa e whawavau. Toi tu whatasi o ao. Toi ave ia sau pati. Ai whamanua ia te ia. We thank you for being here with us today. Whaftailo awai mai le tuasu. Whaftailo whamaoni lo mātou o tua i o mātou tangata. Whaftaila talata mai la ua fio la lo mātou upu e la whaina. O le mele ia whamanuina la o lo mātou o tua. O le vi inga o le whamanu o le whawhitai. Ia te oe lea e tuma watu lava ia te oe. E whawavau lava. To tu fatasi leo ao, to fatele sa pati ate. In the name of Jesus and all saints of God saints, amen. Lala mai lalo fatai. Ave se pati molta to aule nei al fiaf. Ja. Lela o maltai mi inisio tato folfolanga ele ngatele ole nga fatai ja. Whaftai mo le tātou ngā luenga, le ngā te lea, whaftai mo le tātou au. Ono tūlanga pēna iai, au mātulo ia nei wholwholanga ma nei nisi fo i o waenga i fia whailo le tātou ngā luenga ia. Na so mai lo leo mani mōli mau o le tātou au malanga le nau atu i Korea. No na winga ia awane e popole au fo e te wabe atu. Ai e whanongolongo le le atonu. E te loai e le na o tātou o longa lua e le nganga o le atua. Le nganga lua le nganga o le atua le lau langi uma, amene. O lau whata pena le atua lana e ka le si a fio mai loa. E au ifo le si vanga i Korea, ifo le si au vanga i Rusia, ma Ukraine. Ai watu fo i tātou i New Zealand, o mai lau vanga lai sa mo tātou whai loa i le langi, amen. O le wha moe moe ola na i ai tātou, amen. E fo i langa e sau e le kalesia. Sau fie fie e lo wha moe moe, amen. Me a fa moi molta ngata malai ia a fa moi me le tu o me tu mau e fa vau amen mele mole to le nga fa malo ma le nga fa ftai ya fa ta pena mai moli mau le vaenga le ia na le nga la fa ftai ya tu tato au tatalo in au tatalo tama ya le ngata le au tatalo i va via te jas mole tu le nga fa ftai ona o tatalo oni ngalo ya tato o tato so ta ingale mal tato o tua lo ile mana le ova ia so ta inga ala le fatu tua ile tua ala i le talo atu ia te o melea mo le toile nga fa malo mo le nga fa tail au talo ile nga o talo tama le ova ia tu tama o nau mai o wona ngalo ia ta tama lo ia ile lu ta tina o umana fa peo na tu mai lunga o le laulau o ia lo le me o to le mafaya on to fa se e mai lo le ia la to pita iane ia vi ia le tu o le ua wa halulu e tama ile malosi ngata ile la tau mafai e ulava na tele atu le putia ngai lo taime talo ai ya ai fa fetai o mafutanga o mesili o le mea tau o le fialfani i lumo le tua ma tau mafutanga mafana me le o vinga fo ile tua ya ele ngata ile fa fetai atu tatu ai ngata itai o le tau langolango le tatu mafutanga le sunga tui itai ma fa tu le ngata fo ile o tatu lau le senga fa fia langolango mo tau fa tua senga to ina mo to fal tu le ngalo e ta o senga ti a kono la to ngalo en fai i ale i matamai ta i mo to ai nga ia fa malo le ngalo lu vi inga e
foi lava le tātou matai o tātou cell groups, ia, lango malo si mai le te wina o tātou malu le nei aso. O le vi inga e le ngata foi le lava i aso. Uti al taimi o lo whapea na whata penai. Pe te iane malia lo taloto o na le tō ngā luenga ma le tō nanga lo whai nei. Whai malanganga fia, whai malanganga whaftai o mau se avanoa. E whai loa to i le atua le tātou nau atu tātou te fia whai me le lei a te ia. E leo se tau mawhai po oi se mawhatanga i sili atu. Le ai, sili uma tātou. Pau a lea, o lea nganga lava tātou te whai ele me. E tāhua le i lungo le atua. O lea wala foi le tātou te au onai. O le whatawhau taulanga o le loto o tangata. O ia whai ele taulanga i le atua. Na o le atua foi e malia ai. I le tātou o mnanga. O me lea, wha malo whaftai atu. Ia leo hanga i mai Christmasi o isi sila mai. Ia o leo hanga i mai. O le nganga o le fia ma le nganga o le whaftai. Pe o le ngā tono le tausanga o kilisi masi a te mi uma tātou fia le li. Amen. Ia lea wha malo whaftai le mātango fia. O le te wina o le tātou malu nei. Le ngata i nei. Ia le tātou ofisa i o tau. Se wha malo whaftai. E ulawa na tope mai le tae au i o toi o mai toi teu i nei. Wa lua mea teu le susa. Ia o le nganga lava ia o le nganga o le fia whai ese mea. I le atua o na o maua le hawa noa. Me lea wha malo atu whaftai e tātou cell group. Te langata i lea. O le tātou ekalesia po le tātou Sega Whapretania e tae au. O le asusa ia le ua iele fesui inga. Ia wha malo whaftai atu le tātou ainga teitai. Le tātou leadership o le tātou ekalesia Whapretania. Wha malo le ngā lulue. Ia le tātou mawhtanga fo i nei a fiafia. La ngona lava le nganga fiafia. Ua ne ngalo. Oi le ua e moi umi mai al tae au la sa. E toi e tele mai fo i ale aso atoa. A whapela e tele e lotu le fiafia. O te ofo ia te oi. Ai sea, o le ua lava le te mea maua lo malosi. E te susu mai e le fiafia. Tātou mafuta o whaatali atu tātou o tua. Tātou te mafuta ma le ri. Ia awanga le lei mai o ia le nei vai aso atoa. Mele, le atu le nganga whamalo ma le nganga whaftai. Le tātou au, le worship team. Ia whamalo pe pese vi ia le atua la o tau o nanga lo whaia nei. Whamanuia le atua ia te o tau. Le ngata fo i lea le tātou power team. Ia leo o tau loa. E leo tau whaingo fia le whaavea inga ma le whilau inga nei teini. O na lewa le ngata tape na ino le tātou ofisa. Ia o le hanga i mai fo i nei toi tape nai. E uti lewa le taimi la sa. A whapela i ei nei tape nanga i tele ai le whapea o na tātou mai tātou te sapsapa ia ma tātou whaftai ala lato o nanga fo i ma watu i le atua le nganga whaftai. O te teton. Ia o la whapea o na le au fo le lato o nanga i peo nei ai. Ina ia whatapena uma mea uma. Wal tātou tapo inga i lewa i aso ma le aso sa. Tātou media ia malo whaftai. Sa mātou iei Samoa, sa iei fo le suyo le media sa whapeo na iei Samoa. Ia o isi mea wa mai, ele i o iei fufuanga le ka le sia wao, ia e whawhitai lau. Ia ole vi inga fo i le atua. E pe whapeo whetanga le au wahenga sa whapeo na iei o ia. Ia ole vi inga fo i le atua. Ia nai ulama i le vi inga i le atua, ia ona tulanga pena na el tātou media. Ia e nisi na mātou tatano, e te le atu mea ia le atu te mai tawina na ilo mātou le Samoa. Ia awae o i tua fale o le fale. Ia e wasau mai a ta uma mea uma o mea aina sau uma mea uma ia. I le whainga le media. Mele, whamaloa tu le tātou media. Ave tala le lei ma tala saoanga i lunga o le tātou media. Ia le tātou atua. Ese le maa ngai o le tātou media. E tō ngau ngau le whainga luang. Ono mo mia ni se ngā lulu e whaon mole au yeilo malosi. Ia teimi lele lewa lea. O leo tō yei mo ka me la whainga tā. Fo ia na ia yaso ia mo camera. Fo ia malu. O ma mafa fo e tau wamo. Teimi nei. O maha mea uma amene. Mea lea. Te le tō tau popole se me amo. O leo whainga o fi al teimi nei. Wa yei fo i vai o mea tūle iai. O aso ele ini vai tūle iai. Wa yei vai tūle iai me nei vai teimi. O whainga o fi ai mea. O ma paual mea. O lo le sau wanga ele loa hila. Amen. Mo mia ni se ngā lulue. Ia. O le whaftahi le atua. Ia. Tō wanga leifo me o ma o maltina. A tātou ngā lulue le leitei. E foi na tele ia tiute o whaopopo i runga o aela foi i tō whinga wai ai. Ia o le malosia ia o no la o tō tapo inga ma le talo. O le vi inga foi lava i le atua. Nai tātou fufuranga i le tele. O le...
tele lava mo le au malanga sa fa peo na nga ia tu I o I kolea ia a fa pea e ia se si mea te fifsile il malanga le kolea ia se umata tu Sauniga na fifsile mai le ia chau pe fialu I kolea walo ia lava no te alu I kolea ia lava no te alu I Amerika ia foi lava no te alu I Israel a tu tongi a elo pas a veces pati mo le wanga la ia le atua
God is good. All the time. Amen. Stay out. Yeah, se I mo mua ku whai ako le ka mai kalama ka mai sharing ala. Se uso le ia ona wha uma toila. Ia leo mamole maule nea fiafi. Ere umi tele ia ke roa umi ia. Ka ngā umi nanga I ruwa ia solenga mai o South Korea. Thank you. God is good all the time. So I'd like to thank God for this opportunity. I'd like to thank Pastor Leoli and Eloy for this opportunity that I got to go to Korea to experience the IYF camp in Korea. The IYF camp it's a worldwide camp, so youth, churches, kids, students from all around the world, leaders, ministries, they all went to this camp and they got to experience what it's like. A lot of people from around the world, like different countries, made a lot of friends, and a lot of people got saved throughout that week. There were 3 groups, maybe 4 groups. It was divided into 4 programs. So me and Easter went to the youth program. We went with Pastor Malaki, and Pastor Malaki was invited to the pastors program, senior pastors program, and it was such a new experience for me, like coming here and, you know, just being a part of the media team, our church, the way we worship, the way we praise, it's different in other churches, but we all know that we serve the same God. We laughed at times because we were reminded about how we praise and how we worship here. And over here we have our welcoming, we have thanksgiving, we have tithing and offering. And over there their focus is more like the Word of God. Their mission is to deliver the good news to everyone, to make sure everyone can hear what God is trying to say to them and what God is trying to do in their lives. Throughout the program we had like lectures, seminars every night and every day, twice every day. We'll wake up at 5:30 in the morning, catch the bus at 6, we'll get there around 7:30 to eat breakfast and go for our first lecture. We would hear experiences and testimonies from people around the world that, like, how they feel about God, how God has changed their life, how God has protected them over the years and things that they have done in their lives. A lot of people said that they didn't know God existed until, like, they had people pray over them, they had prayed themselves, they've tried it, and they can see, like, God is so powerful that there's nothing else that can help them but God. Through our lectures, our main theme was forgiveness. Pastor Aukuso Park, or Pastor Park, he talked about forgiveness, how God remembers our sin no more. In Romans 3:23, in Romans chapter 3, verse 23 to 24, it says, "For everyone has sinned, we all fall short of God's glorious standard. Yet God in His grace freely makes us right in His sight. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty of our sins." It says that because we keep sinning, and back in those days our ancestors, and they kept sinning as well, God didn't like that. God wanted us to be made righteous before Him. So He sent His Son down to
die on the cross, because back in those days it says that the penalty for theft, the penalty for crime, the penalty for committing sin is punishment by death or being stoned on the wall. And God didn't want his creation to go through that, so he sent his son to pay the price for us. And by doing that, his blood cleanses all of us, his blood makes us righteous, and everything that we do now, we do it for him. That what we have now is because of God. It's because he sacrificed his life for us that we have things like TVs, we have our friends, we have our family and everything else. I'm so grateful that this trip has opened my eyes spiritually, and it has opened my eyes spiritually and has helped me to see, if God can do it for them, God can do it for me. That God works in mysterious ways, and not every experience is the same. God will stay the same, but he can change everything for us. All we need to do is believe in him, believe that we are made righteous with him. And I'm forever grateful for the opportunity that we had. I remember one of the girls in my group, she's from Thailand, and she's much older than me, but she said just a few years ago she wanted to commit suicide. And I asked her what happened, and she said depression took over her. Her parents weren't the best for her growing up. So she thought the best thing for her was if she was never there. She said she talked and talked, and she cried and no one listened. She said that her pastor made her pray. That was the first time she prayed, and she had never prayed before. She didn't know what to say. She didn't know if she should close her eyes or open her eyes. She said the first thing she felt was, she felt peace coming to her because she let it out. And she thought, if no one else listened to her, then maybe God would listen to her. And she said that last bit of hope, she just believed that he would change things around for her. And she came to me and she said she's grateful to have friends now because God opened her eyes, and after she prayed, she began going to church. She even brought her parents to church. They all got saved last year around the same time. And she brought them to the camp last year. They couldn't come with her this year, but she called them, and I talked to the mum on the phone, and the mum was so happy that I had met her. The mum said that she had never had friends before. She didn't know what her friends would look like if they came to her house. But I always looked at her and I always wondered, I told her, God is your friend. If there's no one else there, then God will be your friend. And we prayed together after one of the lectures finished. We prayed together. And she said that she felt the same peace that she had felt the day she got saved when we all prayed together. She said she had never felt such peace. It was like calm, like a river being so still and so calm. We hugged and we praised the Lord. That's all from me. Yeah, I'm forever grateful for this moment. I know that
God has better plans for all of us. We just need to wait and believe and pray about our signs that we see them. Thank you all for this opportunity. Tôi phải thấy thế, sau khi chị này bị nhặt xuống này á, parts 1 now I like. Parts 2, 3, 4 they now like. So we must have fun. That's so cool. Yeah. Hello everyone. I was gonna say a little welcome in Korean, but yeah, greetings in the name of Jesus Christ. Good to see you all again. Momo na silinga mafaftai tua ne fiafi. Watato toi felo imanuia mafiafia. You know, 12 hours flight away from New Zealand, away from your family, away from your comfortable zones, out there by yourself. It's kele no limit to the next 5 minutes. You'll never know. 12 hours flight. But you know, ole fama ole tua. Le wo toi tua tuai. Ba aya to sila mai ya fama wia mama. Wata fia mai mafenga malanga. Fatanoina mai fia fama wa sa wa tuai ole lo va yaso. Because what happened is, the week before we left, I was sick and I was in the hospital. I collapsed. So, and then I thought, oh my Lord, you know, go back home. You know, but you know, I pray to God, you know, favor. If this was your plan, I planned my year last year, beginning of this year, and that was my prayer to God, you know, please have favor, low favor. Or the time for all passes, a gift of Perry, Macocomias, Sima passes, Eliana, passes. But you know, if you come a car, you know, you're looking at about $2,000 plus, and return Canada, South Korea. But you know, what a favor letter, we only pay $1.5 grand. Faftaile to, you know, lang famalulong ay okula sola mao ay wala sa ukale, you know. I thank God. Faftai tama, you know, you're so faithful. You know, ata to famao ni le to famao ni fo le to if I remember like if you mga way, you know, because if you delight yourself unto the Lord will bless you. Amen. Lona lola faftai, ile tatu tama apostolo, our late apostle Diana, for this opportunity. Good News Mission, partnership together with them. You know, and I also thank Pastor Leuli and the beautiful lady for allowing us to attend. You know, what's on all from my CLF, CLF or Christian Leadership Fellowship. And all ministers, prime ministers from all over the country, senior pastors and pastors they attend. And then can I go? Because I love South Korea, as you know. My other AKA name is Korea. Everyone call me Korea. And I will get another Korea, but I'm sorry, I can't understand. So they thought I was a Korean. For my no, from New Zealand. For my you may, even though you're from New Zealand, but you look like one of us. Anyways. Saya leo mai noi ole amano ma otuai o e fa mo fa tai fo ilo e kalesia ma ngele nei ilo tatala
se foi ufa malo si no ele fainga ma fai se me ma ken fainga ma wa pe no se talo a fai se talo mai ma tso fa ma wi ali atu a fai se talo fa ma wi ali atu oi fa tai atu na ba so swana fa tai tu ma ekalesia e mama langa te noa ele o ai mai sumale ai lo tato fa ta simmer sumale te tu nei ne afia fi fa tai sumale skopa so soane mama langa ele ma fi registration fee o le ekalesia ia na malanga mai Samoa ai to vili mai lava ia tia o kei o rusa mi te lo e se sime te lo mana oi we thank you so much for we are to ia te o Faafetai foi ma ainga to ainga tano tampua why as I said before, you know, nearly every day my parents call me from Australia. Because they know I've never been out of the country by myself before that far. So my dad was so worried. And it's funny because in my timetable and my little booklet so from Sunday to another Sunday, from 6:30 in the morning program until you go to your hotel at 10:30 at night. I've never been to a conference that you're out there the whole day, but it was a great experience for both of us. And I praise God because I've never been to anything like this before. You know, it was an honor and a privilege to represent Samoa Worship Center worldwide, New Zealand, and the whole of worldwide. I was so proud because everyone were taking photos of us with our pulakasi because we have another uniform. And everyone were taking photos of us, you know. And we're so grateful, we representing Samoa and New Zealand and also our church. So it's full total mata o malanga. To tolo na mua ia mato sumale fafenga ya Pastor Aaron, he's a Korean. Fefe aule Good News Mission in New Zealand. To su tolo mata o malanga so to tolo na tolo mua. So we left on Thursday the 13th at 12 p.m. 12 hours flight. We arrived in Seoul at 10 a.m. at night. So Mateo to lofa kani mai Pastor Aaron. So fa mai lo mo fa ka ko ticket ka kio se pas ko kio le pas. And I thought, ka ko also ka vale le fale pe aru me ka wai pa o quero le pas. Our pasi foi lá. Ele mau pasi ka ko New Zealand sa pasi la foi kamera. We went on the premium economy bus. Kamera lazy boy ko bus. My TV, everything is there. And I was like, wow. Can I take the bus with me? So I'll go walk. So from Seoul to Masan, it's about 5 to 6 hours drive. So we all so makokolo bus depot, and then na ele pasi na arrange mo ipikia mako mele pass depot from Masan City. So there was another bus that took us to the church. So o ile sama to motu yai pe onso silafia Pastor Gimblena la no ile bukalamene fainga ya ka ile Queen's birthday. So we arrived at Masan Church at 4 o'clock in the morning. Mateo atola wa yai sia mai mai fiti my because we're all in the Pacific region. So kitchen my officer so they have a school, Lincoln School.
they have their own curriculum. So about 50, 60 students. Yeah, well, they are accompanying the students, but getting mau. Sorry, London War. When I saw much from why we stayed in the dormitory, it's a lale, Domakama, Ole to Fuafalam to let's see the luck for Sa. So, my Malaysia, for the Sa Fuafalam solo, Malerona Fa, a Yako, their sound system, everything, media, a Kumbanuma stage, aim of what to found by like the children ministry. So, Bill Ile Samato, yeah, if I not Sauniga solo, mas Friday, Masusa, one of my Watula solo, Samatoya, Sauniga so Friday. I mean, yes, Friday. Samato, Friday Sauniga, no start Tayao, but to Sauniga Fatas, Sauniga Fatas, your Peona Fire to your blessing. Yeah, it's a very famous worship, like my player orchestra, Usul Peseus, Peoka, for if I can take us back to if I can kiss it days, because I am the best one yeah, the fire now. So, we arrived in Busan, Bill Bakukoe drive my life in Masan City. I'm like Busan for about another hour and a half. Matutano Sule Busan, Famako registration. Ona Olesa, Famako registration online. But Ulbera Mako Fatsali say, Yalu, Pastor Aaron, and my Mako tag, my Mato Kalami, Mato Zoninga, Mato Umane, Pastor Malaki, and Mato Umalanga, my New Zealand. Esela Toninga youth, Esel Toninga senior pastors. So, a call by CLF, senior pastors, prime ministers and ministers, seniors, or seniors like young couples, and 45 years old over. The youth from the 13 years old. So, I say, yeah, Pastor Aaron, if I remember registration, and then we meet our classes. We have different classes. So it's a mix. So that was the great thing. We get to meet different people from other countries. And then we went and met them, and then we got the bus, and then they took us to our accommodations, to our hotels. So Moko Hotel hotel and Norfolk Fana ole tour. So ole hotel, so bus over Malima full buses, like corporate buses. Over Malima full buses, Safa Omaina, Mofa Moy, Elengata, or the the youth, or seniors, so Benton Silafia, Kusa ole venue Safaye, Eka ole Bexco in Busan, and it's one of it's the biggest convention center in Seoul, in South Korea, and it's in Busan. So Etolu building it's about 4 to 6 size rugby field. So if you're thinking of going to this program, there's a lot of walking involved. It's a savali by the building, faile team, faile lunch, faile dinner, yang koila ala yale the building of el procalame, ya the building of faile procalame la stofi. So ototono na tele ototono na ole conventions salia safa na. Yo pero to
se fia sa matu fai malanga fata si male sunga fa fenga ya malaki male kale si papura. So yeah, all representatives na Tato Worship Center. Sa matu fata si atwa fa mai moi. Yeah, berto sangai bai ya bai lo bai eselo senga place. So mato wo bai nga Faili Academy, male mind education ale youth. So everything education, you know, kele yo me kia wa yo le fainga me ai fainga ko ko sing, you know, and how to make perfume. So yeah, yeah, pero onto sila ba ya ole opasia sa faina e over malelin masfulu e over malelin masfulu ya pasi sa faina e over malelin masfulu wafi tangata na awai famoelia include over malelin mafe o kamaiki universities around South Korea. Ola toia sa running at Kalame ale youth. Ola to sa volunteers. Ola ko supporters. A security cards like senior pastors, ma prime ministers, ma ministers. A la ko security cards. A la ko body cards. E avela to fa fea ina la to. So yeah, yeah. O te loa ia ono le taimi. Lela fa umatu ile sebe foi sa fa manuele tu lo loto ile la nga ale ole fa fenga ya Aukuso Park. So one of his sessions, Park was talking about the woman that committed adultery. He was talking about forgiveness. The scribes and the Pharisees, they brought Jesus. They brought the woman to Jesus. Like for Belako, she was committed adultery. For my Oletula Fondo, the law of Moses, is to stone that person to death. You know, Jesus said, "He that is without sin among you, let him first cast a stone at her." And what happened? They all left. Jesus asked the woman when they left, no mai aninga mai la ko you know ula fongo ala tani Yesu na fai I fafine. And this what got me. Jesus said, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." So what Pierre Bellis have you know, it's point the finger, tell you know, you know, but that really got me because of what Jesus said. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Jesus never told her, come back tomorrow, come back next day, come back next week, go to church, go to Aukuso Worship Center. Never, he never said that. He never condemned her. He never asked, why? Why? Jesus never asked her, you know, blah, blah, blah. And Jesus never turned her down, but instead he saved her. He saved her, you know. And then that got me. Imagine, amen. But you know, Jesus didn't ask the question. He never questioned her. He never questioned her. But what he did, he saved her. He saved her. Amen. You know, I'm also saying,
o yo maku o fere mo sa wai ka pare kalesia you know in reality things happen but because o Yesu le na ave ye tanga sa o tanga ave ya Yesu tato fu ne fiafi o quero ave le se wai ave sa o ye Yesu you know so I'm just going to play the last one. It's just a small clip. It's a little bit la fia share it's a little bit fia share o mai kele ye me fa mania ma wa am se folo pita ngata am mo mo no tsa ole afafea ole o na te fa mo e te fi malanga I South Korea next year. As I mentioned before, a lot of walking involved, so prepared, and also with the food. Yeah, afabela oe you're not satisfied with that small bowl of rice, then I suggest think again. You know, the only thing that you'll see a meat or a supo. You know, kako supo expect se junky meat, male beef la yeah, falco. Ngale pika mai ni ole beef ko supo wa kele le veggies. Wale leia ya ma I veggies, ma I side dishes. I kele la ko veggies, and I guess that's why they're so light and they're so small. And you know, they looked at me and they were like, do you want another one? I was like, that. Because they look at my size, I was like, do you want another one? I was like, no, you know, I really control myself over there. But as I said, if you're expecting to go South Korea next year, yeah, get used to that small. I don't know, do a lot of walking. Because it's like you're walking from here to the end of Yates Road to another building, and you're walking from here to that sets of light to go to another building, and it's all inside the same area. So my video la faria aquele a minha filha share but say eu sei time é fa pexi famo no vai ele boxa o pé mai vai pensar ela fala ela share e famo ele é tu é né né. So, olea sa o iri sa pe o le main building lea. Ia pe no fai atu o te tonu lea. So, o te tonu lea o le sipito le whaonga e fai ia po kalame e fai session na fai fai au ia mele youth. O ile sa whaonga e fai ia mako registration. E tasi a tangata e aloe e le stala ia tau team. You're so my Aaron Lesa, I'm fairly Maletulang, Mato Malanga. You're the video, they know on air, they walk with my bullets. Yeah, Ole Suia, Ole team in New Zealand, so we're fighting over Malenuas for Wafit. A final Ausiva sa final competition, sorry. Say Ausiva sa final competition, world dance competition the week before the conference. Sa Manumano online Fayona, and my le Ausiva Fadia to Ausiva and Malo, or Ausiva Thailand. I am a top, ilungal top 6. Le Ausiva Kiribati Mafiti, Santo Fatasi, Ausiva Kiribati Mafiti. So, Ola Tolisa in top 6. I'm a Lola Aumai, le team in Thailand. So, hopefully next year, I was going to Ausiva next year. I'll tell you, Loya Lama, New Zealand, Mahalo. Yeah, for Thailand, from a year to a Nafia, amen.
Why do we always go back to where we were? Why do we always keep repeating our lifestyle again and again? I pray for you. See, when we know the why, then we understand the what. What can we do there? I always forget why. It's like we're going circle again and again, year after year, day by day, weeks by weeks, months by months. We're always going back by circle. And then we have to look for the why. Why? I see See, that Holy Spirit is your
O lo fiso soani. Amen. Amen. Afatawa ya te osia. E ke fia fo ya. Amen. Amen. Atawa ya te osia. E ame yelo fa mo. Afatawa ya e te ya te osia. E ari ai pe o fo ale fa maka ya. Kinga la mare so boy. E fa mo ya te osia. E ame yelo fa ya e lo. Ya fatawa ya te osia. Fatawa ya lo soani la maya. Al fasili la fasili. Aisyah, terkuasa Aisyah, ele fasili fala Aisyah, why? Leo kau kau ingat, pegang dia. Umar foi assim que mau ya. Amen, amen, hallelujah. Umar foi, ikut foi yang dia kalau kau ya, amen. Que foi yang baik, foi yang dia masak ya. Kon facilita. Aisyah kan ele fala mau, ele kenapa ele siapa? All jangan Christian. Wow, we're Christians, but why don't we depend upon them? Why don't we ask about things, according to the word of God? Amen. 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 Hallelujah. Ele fez foi o nosso sagrado ya o e fa alo tu la amen fa mai o que fa alo foi o que ele fez ai va ai bem o motato e tanto amen kako ko foi kako manato tu ai la breka que ele tino fa mai la tata me mo o le se o le se kako o la o lo ko i ya you have the knowledge of the Spirit of God, how He operates, how He comes around us. Amen. Amen. Because for you, my father, what if for you, my Lord, just the word of God. It's only from the word of God. Hallelujah. Amen. Amen. Akako mau la me la na pa ia. Akako sa ia. Akako sa ini ile pole tu. Amen. Hallelujah. This is our kind. Amen. Ele la mama no fa no la sa. Every day of your life. Spend moments of your life. Why se kai mi le aso e fai tawo I me ka ula nga pa io le tu. Amen. Hallelujah. Amen. O ke fa pe ko ia ke oi. Kangaka ia fie la kapi. Ele nga maka ile aso le fe ka longa. E va ai ka longa ia makama ia. O le hale menga se ai le pas. O le hale menga le siko ai. O le hale menga no forward al polo ame. E si kaki uma me ia ame. Ai sia e sau ka longa ma kwanga I longa le mele la nga I mai a. Ke longa oi. Ai fie mala mai la nga pa io le ko. E le ia se me. E ala nga na on so olo wola. O lo le fa longo I le upo le ko. E ala nga pass forward ke lo me. Amen. Ma ile fa ile la fori. Amen asa. Se ke lo yo mai ile le fionga le ko. Amen. Fa mai langa wo e fa nga lo ngalo. Vai e kala le ko. E le nga ka wo le se poco. Ke le poco. Ko fa nga lo ngalo le upo le ko. Amen. Ai fa no longo le ele nga ka ile upo le. Fa mai le o le mera o le tau no unga le. Fa mai le tala le tua. Fa mai ele nga ka wo fa umakia oi. E kele mele lei mai le langi. E kele fa mang yanga lo ka oko. E kele fo fanga lo mana yo lo ta atu le tua mo ai. Pangalia o fa umatia me uma ye pele tau no mai. Pele mau fo yo. Amen. Pe kele sapai fo me ya. Amen. Acha. Onga wale iso poko le upo le tua. Fa mai la ia onga o ke ele ya ke oi. Aisa
langa eseme ki kalango koi ele ofa tasi male fionga le tua. God will never do anything that is outside of his word. Amen. God will only do things according to his word and his promises. Because when God promises anything, he will make sure that it will come to pass. Hallelujah. Amen. That's how good God is. Ele mafailang ka ko fiele le ile kwa. Ile mangayo ka ko kalam ka fam kalang. Ele ile fionga le tua. Has to be in line with the word of God. Nela fama ele ngaka o ke fa ngalo ya te oi. O ke enga oi. Ele fa nga inga oi. Fama o ke le fa nga inga foi la oi. Asia, langa foi ka ko me fai ka ko me. E fai al ka ko mo fai mo ka ko lo. Au ka ko le fa mo le nga le tua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vaya solengengi. Mangai ya pe pesia. Ai kako afoi pesia. Kako lok palang. O falang o loko. O ma ale loko. O ka wakakang ya foi leko. O saulo fa fe kai ya. Fa vai o ko. Vi ia le I kako foi pes. Esse le mangai. Ala ofisili. Maka o au fa fo ako o kako si o manga le ngai. Aisea, a fa pele fia mai le nganga o le kua. E ngakala ni manga i kako falong. Ai le o au loko ngakala makamaka mai. Pe o lai moli mau mai. Po la fo e fai Sauniga mai a kako. Aisea, e mo moli le fa unga ma le manga o le kua. O nga o kako mafuka ma le nganga o le atua. Amen. Hallelujah. Po le ale manga i o le launga. Ele fai se le leo se fai launga. E fai ile le fau unga le nganga o le atua. O upu ye faunga. O upu mai le nganga o le atua. Ai le poko mal ma fau le tangata. Amen. Le lafa mai o ke le faunga inga oi. O ke faanga lo ngalo foi lau fanga. Oi vai I me pe fa pe kako ke le mo le poto. Me longa lua. Le ai se fia ai. Le ai se fieng. Le ai se fa ko le atua. O mafua anga ia e kako ke le mawai me o folofola inga le atua. Le ai se fia ai, le ai se fia ingu, le ai se fa kua le atua. Fa mai le yanga yongo ko sfuma le ongo ko sfuma lima fo fa mai. Feta lai mai Yesu o nel areto le ola. O le sau ya te. Fa mai ya e le laina lava ia o le fa tua mai fo ia te. E le ko fia ingu lava ia. Wa ke fa yaku ya ke o ko. O le ko ke vava ai mai e kiau. E ko ke le fa tua lava. Amen. Amen. Hallelujah. Opu iai. Opu Yesu. Fa man kala Yesu. Anga e fia ai. Anga e fia ingu. O ke fa ke malia. E ala fo inga uminga kako. Pe wa ku kako fo lele. I se kulanga wo pe o mau le tua. O nga le ko yese ngau fo ile le kako loko ama I mea le nganga o le atu. E maliu kako kai kai. O langa ia mau kau loko lea. Kau kua ngā le nganga pa I o le atu. Kau kua ngā mea le nganga pa I o le atu. Ia ka whaka ua ia te o tau le nganga o le atu. Aisa o ia lo ka oko ele mangui o le langi. O ia au mai le fisoswangi mo I tātou. Whamaila ia. Mea ia ua lai. O ngā whakamo whai e kali vesili lea. Ai se a ele sa ili ai ma whalangolango. O le mea mua o lo wha le kingo al tangata. Longa lua. O le eise fia ai. Le eise fia hingu. Amen. Amen. Hallelujah. E ke longo fia kanga fia ai. Amen. Ke longo fia kwai maka. Ke vai a kwai maka. Wa wha mai. Amen. Wa pa o solo. Amen. Ke vai ko asa fali mai o pa o sa fali amen ango foi lalo ko angau fo amen ma ko fia ai kai ngangela ele le se me ai amen wa ka kang solo me asia o ma ko fia ai le se me ai ke fa ko ke e lava ma ko el me ai fa le nganga le ko lo ye lo ngafal amen man kale Yesu a sau ya amen. E alanga ele ma onga e alanga ele malie e alanga le kalilo mga onga kele sau ile. Ele fa pe e ki sau le lo, wala kele fa ki sau le lo. Sau ya Yesu. Amen. Amen.
Wa hafe mafe loko. Alai mo mole aka ngaka mfair ku langa kuai lo langa. Aisa. Langa ile o le fa pongayo me uma. Oi. O Yesu Kristo alea. Amen. Mai sau. Amen. Ole me mo ala sau. Amen. Ole fe ko sa wa ya. Sau ya Yesu. Amen. Sau sa sa me ya lo loko. Amen. Le fa longo foi la vanga le ngoi ko le. Amen. Me ya mo ni ma ho le vanga. Ma maol me ho ya. Amen. Vi ia le ko fo i mai. O fa pela wa ko ma ho ai. Fa fa ko fo i mai. Ma inga wa ko sa mo e fa me o la ko ko le. Se vai. Lo pe ni ko le la vanga le. Ai mana mai malali. Perché a lui cola, perché non fa uscire, perché a lui sa vai. E mau file muro. Alleluia! Aisha, se malielo loco ileri. Amen. Amen. Pone fuori fa pusse con le lo macoa. E alle che mi che fanno un ai lo loco. Ai saule li o Gesù. Se malielo loco in me. Pone alco in apopula me camano per la col fale. E file mo alono e che le fefe ai fu ai sia o ngola wa malie lo loko ya Yesu amen pe ye se coupe pe le se coupe smile ma ya ai sia wa malie lo loko le amen se le o papa ko me la kanga ke manguia amen o le file mo lo loko ke manguia amen le na famel kala Yesu o me lo ngolua se le se fia Lise fien. Amen. Kilo ai sa fa so fongo ya so leki. Ole me piko siling o wika so fongo. Ole umil ke me kai el vai kafe ngai ko ngai yalo. Fiwe ko so eleng. E ke fiwe ko fa. Wa kile lo kaika. Aisha. Amusu so fongo. Ele ka kengai. Ale fa mai fa amo nga fa parang. You can lead a horse to a river, but you can never make a horse drink from the river. Kaya nga ile so nga fanga pele so fangwa nga kafe le vai. E diagnose ko so fangwa o per fien. Kafe le vai kafe. Pe mlemo. Diagnose ko for my mang. Ala nga per so fangwa me o per fien. Ale kafe le vai kafe. O que le fa pe kula ke we pe ba le hak ya e yingu e malie haleluya se le we café ngau le ngau le ko ka mi nge ele ngalo fa café hai ele yingu hai amen e ke le malie lo café hai e ka malie lo wingu hai e fa me Yesu sa se yingu amen me momua falkanaka me longalua wala se fia amen ngal fia poko mal fia sidi mal me al fia ai mal fia ngule mo mi ka mi nge afa pe nga i mai le ko lo mbalu muli fali e lo si es ye le nga la mal fia ai ka ko i me ala nga le ko amen haleluya ke lo me ala nga sa lo se ke sa ke fie mafuka ile kwa sa ke fie va ai ile kwa sa ke fie fa longo ile kwa e ke sa se e la ngonga le pai mai ile kwa isa o lo ia ile fia ilo loko e le fefe le fia fo dele that you want him so much por ala vale umio Sauniga amen a ke fa longo kwa wa fia lo loko wa ile fia no fo fa le ke pernia fia well Camilo i esa ke we café ko ma café ai lava ai e kalu café na le nganga o le kua ma e ingu ma ya ke ya se e malie lo loko awa po le umi po le lava le me kula mai e malie lo loko ngo ya amen belon kolu e loko i fuka ingalo ma fa mai kala apolo le kali se efeso to ese tanga tswai o lo wale anga e kusa ma mionga fa anga mu kusam ko ngau sa fa se ai ko fota ina mana o to loko
Ia o ofu o tau tangata fo ua whai e fo linga le atu. O le mea langkolo. E rei whapeang koe fuka inga mga o le loko. Wha ofu le kangaka fo. A o lai wha ofu le kangaka kuai. Ua fo le kangaka. Ai wha ofu a. O le alo maa fau fau. Pe a uma maisa ngua luenga mambafa. Wha kau kaulo o valola le waia. Umanga e ka ele shampoo condition al wako mal coast e fa ka ele o mai vai nga uma e o shampoo mo vai ho le ala ba me umalo akolo shampoo e ko foi fai malo ofu manga ia sa ahuli le ma kai so ko lua wa spray fa fi o mangongi ai vai me no ko lua wa ko ku me lo valola piko ku e ko mangongi la nga umalo ofu le o ma fai ile ka ngaka kuai le ofu kuai le fa marikala Paulo ia Efeso o ke fa yaku ya ke oko ko fuka inga mga oko loko renewing your mind ma ia ofu oko tangata fo wa fa ia e fo linga le tu ala makanga nga fa mai yo to ese le tangata tuai ave ese take it off ave ese lo kanga ka kwai o nga wo yel kanga ka fo a mi o lo kanga kale amen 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 Aya, le lava kia kilo ako. Ko ke le lava kanga ka wa fa mai wa ofu ya ke liso ka fo. A le olanga kua ya le ola. Amen. E fa ya le ofu fo le. A winga ye fa mai le hai. O winga la volga ka kua le. O le lava fa ofu ai. Mo e fa kinga manga ko kanga kalma fo anga le. E le fisili fa langolango ile nga pa ya longo lua. E le o yesi fi ai mas fi ingulongo kolu. E le ko foka inga manga ko le loko longo fa. O whaalango langa o le mawhai malata mai. O lo mawhau walenga whai ele ke leo mea. O le lava whai elo o langa whalenganga. O le lava whai ai wha o ngā lava mea sa elo momua. Ai ke le sa ili whasingo manga le whaalinga maripoko mai le tua. E sui ai mea. Amen. Le lava mai e il whata oto lea. Ia e whakua ia Iova. Malo loko ako. Wha mai aua ke whalango lango. Vai ese le manga ia. O le opunga sa ngā le aua. Le upule masangi kako mako fai kako fanga awa fai kala le se wakali la uko fanga famelang kala le fa ko o malama ile me fa mai te dia kako kako la ki fai lang kala le ngos o le upule awa kolu awa ba ko kolu le wori le la wanga lo ngel salamo wa fanga awa nga le kolu awa nga ala la fama kala poco solmon awa la amen fa ganga kof awa amen ai sa me ko fa ko ganga fa awa nga fa ya ganga me lo langa kwa amen ai awa ke fa lango lo lava kamai lo poco amen e vai awa o fa langola nganga e alanga ele pa u o nga ngai fa langolango fo nga ke ngfo mai amen kangola fa u mai lumon me ngai piko ikwa e fa langola e sawa amen sek ya langa le sing fo fa ngo o fa kai kai nga ko ke ko a kangola fa kai kai e me se pe la po o mo ko fa le kong wal me la o ya langa mama fa o al ma fo anga me ngal fa langolango e se fe mai ai o amen le ye lo vai o ke fa langolango lo ka mai o longa winga e halanga ka ko pa uso e halanga ko le ho i manguia e halanga ko le va ai falinga e halanga ko le lo le ka ki o le tu isa o nga le ke fa langolango lo ka mai au ma fo anga ia ka ko ke le fsi le nga pa ia malang so ola me mo faialo le loko ka amen longa lua o ke le yo me nga yo ka ko loko ka ke le fa mo le tu ale vo la we fa long mai fa long al fai mala ka mai a fa mai lang fo ko fa mai ai ma ko le ko ya la o ma lo tanga o nga fa kong wa lo le tu amen ia i me le tu e le o i me al tanga o me ale tua e fa con ia
Inga ia manguia hala o tangata o le atu. Amen. Se whaugal ko kele o ngaka o le akua ia ngea fia. Amen. Afa pe fa kongongo ka ko wala ile tua. Ngo fa pe aku le ka ngu umala ban manguia. Amen. Awa o le akua o ia ngake fa kongongo winga I kako. Pa ese le manga yo me ia le ngaka ko le fisili fa lang. Walang ka ko le fisili ka ko fa lang o le akua o ngo me pe o ka o ia ki o ko. Ia ilo. Ka file ola falkingo. Ko la langa mai le fi ai mal fi ingo ka ko mea. Ha o kai me o vi inga. Ye lo aku lo ngau le ku. Ai fi kangi. Oi ka o fi lo fi ka. Amenge. Ka kala lo ngau ka kala lo lo le tua. Aku le tua lo tanga tele. Anga le mai ya. Fi ma fuka pe ya ke oi. Ka kala aku lo loko ya ke ia. Ia va ai mai le aku ka ko ngau mangala man fi ai mal fi ingo ya te malanga me gong. Koe fuka inga koe kuku ngai malatu. Koe fa ofu kanga ka fou le me fou le upo le tua amene. O ye lo ai kanga ko le tua. Le nga ke lea au fa langolango me wo lo. Kula fa ika ko me ai ol kungai. Va ai ngai lu ngai. Aloi upo fa tuanga na mai Jeremia e va lus fu mato. Upo fa tuanga po upo lapta inga. Es el manga yo kala ale perfecta. Fa mai kala perfecta ya ka ku le fia fini. Awang e mika tangata poto lo na poto. Fa es el manga yo upo le fia ngaleto. Amen. Manko o ma la yele ngu onga wa le se poko wa ke engal poko o fa ngalo ngalo le upo le tu por ku la fongo le tu. Ai fa mai upo perfecta Jeremia. Fa mai awang e mika tangata poto lo na poto. Awana mita tangata malosi lona malosi. Awana mita le tangata mau oha na oha. Ai famia ia. A ole mita. Ina mita o ia ile nei mea. Inga ua mafau o ia wa iloha. Hallelujah. Amen. Mai famai ia ilo le mea ka ngai me mikai. Ia ilo lo wa kua lo wa tu ma tautia. O lo watu e mautu ai mea. O lo waku e mali ai mea. Amene. Ina o mafau i loha. O aia. Wa lava le li. E whaia le lofa man whamasinonga ma le me o tonu le laulangi. O nga whamai lea. A wa o mea i au ke fia i hai. A o nga fia mai le li. O ki whape atua i ate oi. So o se mea e ke kala ngoku i hai. E ka kala mai e le atua i ate oi. Amene. Aisa. Wa e lo o ia ala la ngafionga malanga upu. Amene. Ile ngalo fa longo le upu. Se ai maingu le upu le tu. Fa fianga ilo ke ai maingu le upu le tu. Wa kingo mai lo haku. Ia me wa fa pea nga suia. Ala le upu le tu. Hallelujah. Le la fa mai o me yo ke fia ai. O lo feta lai mai ele. Ai se me ke manga fia ai. Nango kako masangil me folele. God is good. All the time. All the time. God is good. Pawaling ha. Ai ke lo le ke leo le wingo le upunga. Hallelujah. Ola makwa ile ya le tu. Ile le lo walu le lo sa. Ile le lo fanga we lo ko lo le lo wainga. Amen. Ele lo ngaluenga le lo soi forma lo wala. Ele le lo mo mulmuli ko mulmuli. Amen. E ke moe leo ya ke oe. Ono waku le tule moe o ya amele. Fama o yo le alefa male o meka o le mo male mulmuli ola matanga malanga tanga. Hallelujah. So le ku le. Fama yo le noti o le wala. Hallelujah. Leo ya ke ia le upu. E hola ile kanga amene. O yo le toi tu male hola. Me o ia le ala le upu moni male hola me uma. Aisa. Ele le ya le tua. Na ngaulo loko I mea le atua. O le fasilonga lua. O le hakongo ala kako mea. La fai po le ale uwinga o le savali leanga. E whakepa oi whaingo fia le afoi. O le olanga le kako ke olai. E le mawhai aonga kako le ui ilu I kau o le kingo le ngei. Aisa, langa o le kingo le ngei. E whapongai mai I le laulangi le ngei. Amen. Amen. O le kingo ale ngei ia e fo iaku le langa whai mai le.
O le whapongai o le kingo nge o le parpala ma le furef. E koe foi la. Paua le mene koe ia ke oe. O le kingo le ngai. E le koe foi mai se fa. E le koe le lei. E foi a kua. E hanga ia kua. I wanga uma. A o le nganga o le kangaka le kukong. O whanga o fawinga e fawlinga i le atu. O le nganga la le koe foi aku le kua. Amen. E alu la le kingo le parpala nga whai mai ai. A o le nganga ia foi aku le atu. E fike ngai ala le kingo ma le nganga le kelo mea. Le la e mangingo ha il kala paulo le kalesia. Fa mai lang kala le kalesia. Mai kala ti o whaku e ki o kou. Sava vali le nganga. O nga le whaia le o kou nga o le kingo. La ku nga o mea manga au he le kingo. Amen. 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 O ame manga o he le kingo. O le mwhainga ngofo ma ilo kingo. Awe e mawhau whau al kokoleisa. O mea ngā le kingo e whai. E mawhau i mea whamali e le kingo lea. O ngā le kingo halea. O le kingo ngā whai e le laulangi, ngā whai e le palapala, ngā whai e le lefulefu. E le mawhai ala o ngā yeise mea whamali e ngai le nganga. E whike e ngai ala le kingo ma le nganga. Ai whamali whau kua ngā paulo. I o tau sava vali le nganga. O ngā kou le uska iai lea. I mea mga o le kingo. A mga o le kingo e mahalolo, mga o fale fale. Ai whamai le nganga, ku ilunga. Walu le vai aso, e kele ialua se loku. Ku ilunga. A lai whamai le kingo, wakalela vaan. Wangangase au kawai. Le kau whapa ululu menenge. Ai whamai le nganga, ku ilunga. O ise kei mi whape ngā ilunga. Ia ngai lua melo. Ngai lua melo. Aisa, lango lo kingo la, e mamalama uma. Le vola e luaku le fale. E ke vama ia kul ko ngai le ngaka ngale la ile yo lau ai faspa masima. Le ala we fa pe ako. Ke yo o akulo le fale. E ve vela mai lo mal faspa masima. Wa mu mangi mai. A wo ila mai ngao ya ka faspa. O kala le kingo. Ale familia nganga. Va ai lo ko ma wolunga. Va ai au fuala au. Va ai o lo kingo au e makua fa solo kwa. Ku ul fa sma masi mai ka mai lai. Ale wa fa pe aku vai o ko lai o me ya ka makua au. E ke le kalango lo walo fa ka mai ke kalango o lo manga o ai al fa spa vila. E fike ngai ala me ia. Ai fa mai al kala paulo. Ako sava vali lenga. O ngā kou le whaia lea o me mga o le kingo. Amen. Me voila le a whaiaku le kingo ia ke aua ke saulu ka ko mawhukanga. O whapea whai loa nganga. I le mea ka kaunga whai. Aisea, i leo osi ka ngaka whale kingo. O oio ka ngaka whale nganga. Amen. Aua le ngalo ia te oe. E whama singo le ka ngaka whale nganga. I le ka ngaka whale kingo ma me whale nganga. Amen. O oio le tangata whale nganga. E kei loa le kua man makaukia o mea o lo mawhai o makala mai le nganga. O whapea te lea. O ngā e whaia leo whai unga ia. E mangui hai lo wolanga mo le kako sapati. Amen. Ai wawai e le kalatia le lima. O le mangai ai. I le whai wasfulu iwa i le lusu malakasi. O lo whapea. O lo whapea nga wha makala mai e ilo ai mea hale kingo. Amen. Amen. Amen e whaalei mai. Amen. A wā whoi la leku whake ki oi. Inga ia ma whaio ngai mamlama me leo kalango mai. Whai kaula kuspaia. Amen. O ngā aele whai kaula kuspaia. E ngalo ngimo ia oi mei o kalango. Ngā sua malia koko leisa. Umaku whoi ngā mea. Aisia. Langa whoi langa leo umalosi mai. Ia ma whau ngol kingo a. Aia eiloa. Ai wawai mea ia. O kango whai kawaku. Se fulu valu lele. Se fulu valu. Mea ilo ainga luenga le kingo. O le whika ngai. O masenga. Fe vavai inga. Finga u vale. Lokoa. Losi vale. Wha misa whika ngai. Oe vai. Mea wha kaula iku. O muli lua whika anga. Ai vavai o lifo i kupua. Ai vavai mea ia. O mea ia iloa ai. This is how you identify the works of the flesh.
This is how you diagnose. You differentiate the difference between what of the spirit and what is of the flesh. Lea lai whamai I. Ai wawa aila oi le mele o ke mga oinga ia ilo le mele. Ia iloa. O loo iai fua le nganga. O fua le nganga. O le kaua le fua le nganga. Po le ale maka ukia o le ngangau ma le koso inga oi mea iau whailoa. O loo iai fua le nganga ia. Nga ke whaafiko aia mea ia sfulu ma le walu. E ma whaiei o nga e sa vali le nganga. Amen? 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 Ele nganga mayongi mea whailoa I fwole kingo. Ele iso nga kali. O le kali, o le kako mangu maloi le kingo. Ma mea sfulu ma le walu ma silia kfo. Wa le fe mai, ele nga ka nga, mai si mea whapenga. O longo mika, ele nga ka sfulu ma le walu. Longa pe se lau wal sfulu ma le walu mea le kingo le. A le fe mai, nga o le iwa fua I o le nga. E ma whai o nga whaafiko aia le mahalosi po le pōlea. O le mahalosi o le kingo le kako ki olai. Amen? Amen? Ina ia ma whai o nga vai. Ai wha mai, hao o mai le lofa ia, o fua ia le nganga. Hao o mai kai mi ke whangongo ai pe ke le fia. O lo iei le lofa. A iei kai mi ke whangongo ai. O lo iei le oti. A iei kai mi o mai ai, ia se mea ke loanga ai, wa e popole ai. O lo iei le file mu. Wa e wawa ai mai mea. A iei se mea o iei le feika ngai, o lo iei le onsa. Wa e wawa ai mea. So se mea I le lisi le ai I. Il fai po suma le iwa. O lo o iai makali I le fai upu le fua le nganga. Amen. E ke le kau vili lau ke le fongi. Le hai. A le wa iai fua le nganga I whaasanga sanga le mena. A iai le ka ngaka ika aku ia ke oe. Whalala aku lunga lima. Palau vale aku ia ke oe. Awange koe palau vale aku foi. Aisha, wa e ofu ka ngaka fau le fōlinga. Wa e whalonga se kaimi walolo ai e su kau whao yung au so. Le haima se kaimi whapenga. Ia e ofu ia ke liso. Winga ia ke liso. Amen. Ile se kaimi nga ua Yesu ke liso se ua pe ke lupo se lau le. Lea! Nga le opo ma fea song. Fafanga ma ai. Amen. Amen. Ofu ia ke liso. Folinga ia ke liso. Ai le whalarama lima les ka vale ai whai ako. Nei! Ia ei loa o ohe wa ofu ia ke liso. Whai God bless you. Amen. Amen. Ai lolo sakata tata padala. Ai parau vale ngai o. Le ai. Fua yo le ngai whasang sanga ngalwe ngal kingo. Amen. Ebe nga wae aka mai maua le yo nge. O me e lo hai pa malama me la nganga le kua. Le la oso kula pa la vale masanga fa me la nganga le kua vai o la kali o le tua. Ngai fa longo nge fa manga kunga u fa mai ngalongu. Se vele foi la ko oso mai nguku kuai le. Oso mai la fai le misa, amen. Oso mai file molo lo, amen. Le lava le mea ai. Le se ai ai se au mea e kuai al king. Asu mai lau mea wakele, mai au fala kikirang mea ai wala vai kuai ua. Koe pu kulei ele pu. Kau sami uma mai. O fōlinga ngau kelis. Ale momolinga fale pu mea ai lea. E ave malu loko ako. Lau pele le me kausami le mao. Ai lo le se ako lipu le me ai le nge ma. E ai. E ofu ya keliso. Folinga ya keliso. Kau kala be o keliso. Amenge. Aisha. Wakai ka inga le nganga ole ku amenge. Hallelujah. Le swinga nga ongo le nganga le kua. Ile nga le o winga. Ai ola. Ile nga falongo. Ai savalia. Hallelujah. Aisha. E ola le upo le kua. Ile li lu foi le upo le kua. Ele foi fua mai ke oi amen.
E lua kwa pa kongu an mea ngā wale wangai. Ngā lua ka mi milo solo ai mea leo rangai. Amen. Mea ngai au ngai lu sau pea. Sau ngau, sau fia ai, sau fia ingu. Amen. Elesia uo. Alua ilunga kalmia wala. Kola me ki so ilunga wala. Fia papa ki so ngā ule ngampai. Ia whakai kai mai. Kulo loko lele. Amaka ngai kau kalaman nganga sheke te lele mama. O whanongo ko. Le toa alo fa mai eta, le toa alo fa mai eta. Ko e o foi le si wala au sau ole mea, ole han me ki mai. Fia papa ki so ngā ule ngampai. Ia whakai kai mai. E maliwa, e le papa ki so ngā ngampai. Ele ia se fia ingo I mea la nganga o le kua. Ele o kau fia le kua nga mea. Ele o kau fia le kua mea. Waka kala mea uma. Au le loko ka ngaka te tonu ai. Ma whakua koi whamari kala Yesu. Onga ua kou le fia ai. Onga ua kou le fia ingo. Onga ua kou le whakua kua. A le kou ke wha ai mai a kia. O ke le whakua le ke wha ai mai a. Ba ai a Yesu. Amen. E ke wha ai a Yesu. O Yesu e onga le upu lea. Ele ngaka la inga elo. O le ua yei le kali o mei. O ngā lue ngā kingo ia. O umanga yei fofa. E ke le koe malo. E o mai alo kai mulmuli. E fi ngā ua ka kou mari kingo lea. E o al kunga mau. E fi ngā ua. Au kwhapea koe ke oi. Au ua yei mal kali wa mai le upua le tua. O lea. O fua le nganga ka kou ke holai. Amen. O fisili mulmuli ngā e whapea. Fua la ngapa ia mulmul ma sabari. Alva mulmul. La swinga ma fayonga. Le ma fayong ka ko fayonga ya o nga ilo ka ko fa ko ko le nga le ayo le tu. Ah, se swinga le fa ka unga le nga le tu ma ka ko lang. What changes can we make to learn and appreciate the Holy Spirit in our lives? Memo mo. Fa ka wa le nga pa iyo le tu lo ya chai. O le aso nga e fa nga fo winga. O la sofo I lenga mai e le tolo nganga ma ngofo I kokongo yake wai. O e o le fale e fio ai le malu malu o le nganga o le atua. Le mamalu le o le atua. Le fa mai loko nito e kolu suma le ongol kusimomoa. Mai kouke leilo e o kou o malu malu le atua. O lo ngofo fo I le nganga o le atua. Ito tonu yate ata. Vai le mamalu le o le akua ngai e la matanga. He created everything. He was the one that spoke and everything comes to existence. O ia le nga saungoa ma whikala I o ngā kingo mai leo mea. Ai whamai I ngā ufasa kauloinga o ia. Ngā kakala I ma le avangoa. E a whio ai o ia le langi ai au mailo ngā nganga pa ia. Le aso anga kako ufa o lainga ai ma kalia le leo I su keriso. Ngā whama mahinga ai lo kako ka ngā kakwai lea le kingo kwai lea. Ai a vei kako ma malu malu e a whio mai le nganga pa ia. O lalan mea kako e whai. So se malu malu so se whale. E wha wau lo ngā wha mamahinga. Ma lo ngā wha kāpenga inga. Inga ia le leima maka ngō fie pea. O lau mea lea, o lau mea le whai. O lea. O le keu winga leo le malu malu lea. O e lo kangaka lea. Inga ia whio kua mau i pea. Ma fia whio ai. Lea se whai ake oe. Pea e laku se whale o se a inga. Ai ke wa aia kua I fōringa o kangaka. E ke le fia I lako maka e whaali mai ake oe. E ke whaalongo a kua I mena ka penga mai e pa o whaasolo a koa. Amen. A o e o ngar whale. O le wa e luako. Pa wale mei ake oe. Ngā longu whaasolo a koa. Ma wa e koe fia mau e se a koa. Le a lea o ngā whameo kākou o le malu le nganga pa ia. E fia fio le nganga pa ia I le mea mama. Ma le mea ka penga le lei. Aisa e pa ia le nganga pa ia o le atua. Ia pa ia foi lai kākou. Ma wha mainga le malu malu o le atua. Amen. Longa lua. Ia wha maala mana mainga. Ma kai ka inga I kākou e le nganga pa ia o le atua. Kau kua ngā lo wona mo le kākou soifua. Wha moi moi I le atua I langa kai ka inga. Inga ia e maala malama I mea uma. Me momua. Inga ia ia se swinga I kula I mai. Ia iloa. Ia wha kāhua le nganga pa ia o le atua lo ia te oi. Amen. E sere manga ia sene. Amen. Alua o masesi. Ai mese aso kei foi le ai pisa. I se meo lai ei meo o se maliu po se. Ai fa kule, awal pisa.
le kanga mel. Amen. Ki loa whaaloalo. E kei loa le vā. Ke lango e. Ka kou e. E ngalo e ka kou le nganga pa i o le kua. A fia sa ngoa ma fi kalai o nga e fofonga le. A lai fonga le nganga pa i o le kua. Amen. O mene ngalo e te oe. O lo lua o ma le nganga pa i o lo fiutuni e te oe. Fa malamala ina oe ma te ina oe le nganga. A waro ke ka inga I ka kou le nganga o le tua. A wao hakari I ma whangau I ka kou le tua. Longkol. Whapulainga maka o ka kou loko. Whamai ia whapulaina mata o tau loto. Ia o kou le winga o le whamoe moe malonga walau mai. Ma le winga o whaulo I ngā mea le lei. Ma le kouwhinga ma le sisili lau pa ia. Amen. Whapulaina ka kou maka. Wa le wang whapongi saa le ka le sia I mea le lau langi ngai ma ngā luenga le tino. Wa o mani kaimi ka kou ki kulai mai. Ma ka kou wawa I atu. O ka kou o whangau o le kua. Wa popula maka o lo loko. Ke le ilo aku isi mea mo moa alo whapongi saa pe le fili. Peta ian. O mani kaimi ke popula I. Amen. Amen. Ia ilo ai. E mongi ma wha maongi le atua. Longa wha masangi le hameo tua. Mari ka la Paulo. Wai titi le au ngā wha masani le tino. Ala hameo tua e au ngā le me umalava. Lo iei me o wholofoila ne mai la le o langa nei. A toa ma le atagi. Ai wha masangi mea le ngā. E ke loa. E le ngā kai au ngā ia ke oile soifuanga ma le ola lengi. Ai au ngā fo mo oipe e a ngā ia kule langi. Amen. O le kako ki a ngā I le langi. O le kapenganga, e le ngā o lalu ngengi. O lo tāpena fo mo le tātou whainga malanga le langi. Au kako o ako. O malie le ri I lau savalinga I lo langa le nei. O lo kako ia he man me moli. Whalango lango I mea umo I le nganga o le tua. Amen. Whamaile ka la Paulo I le ka le si kaltia. Awangi whase inga oko. E le ulangia le tua. O mei o kalangoa koe ki oi. E le ngā ongi mea inga I whapeanga maanga I lau whalongo. Le o mea ia. E whisuia inga I lo wolanga. Ina e mawhai o na o tau nunga manuia. Wa fola ina I le atua mo oi. Whamaila o tāla Paulo le kale si le kalatia. Kalatia. Mangkua ngā maka. Le tusi le Paulo le kale si kalatia whapea. Kalatia vale ai. Oi e wanga whase inga oko. Ngā maka o koi la le nganga. Peka yange. O ko singa o koi mehori kingo ngai. O inga whase inga oko. O ki whapea atu ia joy. E le ngā kao lo ngā lue mai, ngā lue ngā tino. Alo iei fōri whiri lo kam whai whasel ka kou savalinga maleli. Whamai lola ia o kāla Paulo. O te whai atu ia te oto. E le ulangia le atua. E le ulangia le atua. Aisea. A wa o le mea lulu wina le tangata. O le mea fōi le ngā ke koi sele se inga mai. E leo se mea lulu winga le kalesia. Pe lulu winga se ainga. O le mea lulu winga le kangaka. Aisea. O le kangaka ua whasingo ala iai le atua. O ia le kangaka wha le nganga. O le kangaka le tala noa iai le atua. Whamai awa le lului la le nganga. E sele mai e ia. Ia le mea le pala. A le sele la le tino. E se sele ma le tino le mea pala. Awa le sele la le nganga. E sele mai e ia I la le nganga. Le ola e whaavau. O le o langalangei. E uma. Amen. Amen. O le kingongei. E fo ia kwal pala meng fai mai ai. O le nganga nei kokong. O le fio ai le nganga o le kua le kako kangaka lea. O ie fei lo ai malo kako wakua. A ia o mai naso le ri. O lo whakapenga I ka ua. O umang whakaelenga whamaenga. O umang whapea. O ngā tau ama te onuina ala le toto le li o su kia wiso. Inga ia kako maua mea ua fola ina mai tātou. Le kale sia le nea fiafi. Amen. Vi ia le atua. Le ua kale fesili o fesili. Sa ili whapongai o ngai loa leo le mea kauang whai. A e tula e mele nei a fiaf. Hallelujah, hallelujah. Le se me siringa lo iai peile mamalu o le atua. Ai mai se le whaunga mana le atua e lo soifua. A e tula e mo ine o whonga si atu o aho ia teia. Au suina la ole nei pese ina iai pea. Ma le mamalu leo le atua le nei tua so e le whaunga ina le Sauniga. E ala le vihinga ia teia. Father, we thank you. Hallelujah, Jesus. We give you praise and we glorify your wonderful name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Stay in your presence is one.
mea whala mna vingi ai lo soi fua mala wala. Le savalinga lo whaia nei e ala na mātau atua. O le walau I lau whanau le nei tua su e lo oe. I sei loa. I le ngate mamana lata o manino. Ai le mātua wahi ate mo. Of your love, it's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Stay in your presence is what I desire, beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace as your spirit leads this way. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. Patasio au ave sau pati a te ia le nei a whiana. A te nei whoilo wa inga le nei tuasu. Nano walau wa tuna mai a te oi. Pe mawhai ana e tu ua le me oi ai. Tātou wanga I uma mai luma nei. Tu whatasi o tātou loto I a te ia. Ai se o tātou tu whatasi o no luma. Ma tātou walau atu I a te ia. Ia taita ia I tātou le manalo na nganga. Ma ia tātou manu malo le savalinga I pia tātou sava vali ai nei. I le taua whale nganga o lo tātou iai. Tātou o mai whatasi, tātou tu whatasi. Na whai e leo le tātou talo whatasi le nei a whiafi. Ai tātou te le tu ua le me nei. A ngai mai. Just sing that song slowly once again. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace as your spirit leads this way. Hallelujah.
mātou o mai. O lou a inga o lou nuu le toa. Mātou whape atu ia te oe. Whawhetai keriso i le mea na e whaia i lunga o le sātauro. Ua whaapa ia ina hai. Ua whaamangalo ina hai. Ua tauami o tonu ai. Ua whaamama ina hai. Ua tongi ola ina hai. Ua mangalo ai I mātou. Whawhetai Yesu. Mātou te tatalo tama. Whaapa ia ina I mātou. Ua whaapa ia ina I mātou. Mātou te whawhetai le tua. I le whasino manga I a keriso. Ua e au maia I lau whanau. Mātou te laa le tua. I le laa o le whatua tua tama. I le whasino manga ua e au mai. Le tua whawhetai. Whawhetai tama. Whawhetai mātou te sava vali le anganga. Whawhetai mātou te ola whapaiaina. Whawhetai le li ie. O le ola le wa e mai mātou te olai. O le ola I la le anganga. A wā a mātou ola I le anganga. O na le whaia le I mātou. Tu ina nau ma mea e manao ai le tino tama. Whawhetai le tua. Whawhetai e te minister I loto maanganga uma o I mātou tama. We walk in the Spirit. And as we walk in the Spirit, and as we walk, and fua mai fua lo wanganga, I o mātou ola, mātou te ilo ai, wale o toi ai senga luenga le tino, e pule mai ai mātou. Mātou te ola manu malo ai, mātou te ola ai, manu malo ai ai le tua, o no le mea na whaia, e ke riso Yesu. Mātou te la ai le isi la sanga, e whaia va venga I o mātou lima, e whae e o mātou lima I lunga o e mamai, o na malo lo ai le latou. Mātou te tutuli te moni, ma whaasa o loto I e, ua whapolonga ine le fili, o lau fina ngalo lea le tua, e mātou te leno nofo I le me tasi, mātou te leno nofo I le la sanga I tasi, mātou te o atu ma le isi whatua tua, I le isi la sanga whatua tua, mātou o atu le isi mamalu, I le isi mamalu le tua, whawhetai, whawhetai, a o mātou wola I le anganga, a o mātou te sava vali le anganga, mātou te whaia, mea mamana, ma mātou te tali, I le wala au e au maia I lau ekalesia, e ola whapaiaina, e whailo atu le mamalu o le tua, I le lalolangi pongi sā, ua pongi sā pēa le lalolangi, a o lau whanau le tua, o malama lama, wha malama lama ina I mātou, ia pupula lo mātou malama lama, I le mea o ia I le pongi sā, o na malama lama I lea, o mea uma lo pongi sā, whawhetai na e whetalai, o oe lava o le malama lama le lava lagi, o na e whai mai lea I leu e kalesia, I o atu o tou o le malama lama, whawhetai tama, whawhetai tama, whawhetai tama. The more we walk in the Spirit, the more we walk in the Spirit, the less we sin. The less we sin. The more we know God's calling, the more we become intimate with God, the less and less and less we sin. And the more we know God, those who know their God shall grow strong and do great exploits. O lātou te loa lo lātou atua, e malolosi lātou, ma lātou whaia mea te tele, whawhetai tama, mātou te whaia mea te tele, ilo mātou I loa oe, ilo mātou sava vali le hanganga, ilo mātou wola manu mahalo, a wā mātou I loa, mea wa e whaia ma mea wa e whaia ina, o no ke riso Yesu. Whawhetai tama. Hallelujah. Tufatasile wao. Ame saupati ya te yelene ya fiatu. Hallelujah. Au si yo au na lo tu e tautino lava ya te ma vape atu le yelo watua.
Yellow tour. O lau savali le nganga. Savali le O no manu malo ai lea. manu malo ai le. I tuina nau ngole tina. I tuina nau ngole O manu malo no oi karisi. O manu malo no oi kirisi. O te whawhitai la o fiu. O te whawhitai la o O te fiu. whatua tua ia te oi. Whatutua ia te O te oi. manu malo ai. O te manu malo I le ai. laulangi malasio manga. I le lalulangi marisio ma. O lo wola i nei. O lo wola i nei. Ni ia oe le tua tama. Ia oi le tua tama. Whawhitai e sulo wali whaola. Whawhitai e suro o li whao. Tai mo le mana o ngā ruenga le ngang pa ia. Whawhitai o manu o ngango pa ia I pa ia. lunga o lo nei tangata. I lunga o ni O tangata. lau pati whawhitai lea i le nei au iau. Awe sa pati a te. Koe pati tele ia te ia. Au moli moli atu lo loto whawhitai. A whai wera o le sa. Father, we thank you. Ole matangi o atumanga Ala taunanga le nei au fiafi. Moli moli e o tātou loto whawhitai. Pao
le tu mau atu le miina ia te ai. Te o le mātou toi pati whawhe taila. Mame sau pati ia te. Tau whimana au ia te oele le tuasu. Moni moni atu ta ele o mātou lotu. Wa whamalo o whawhe taila wanga lele. Se umbali o mātou lotu. Whamalo le anga lele. Le mātou walau. Le mamalu leo la o fio ia tau veina na whanau. Po whea ngai ai. E sulu pēle mana manama ma pupula oi kerisu. I mea lo iai le po liuni ma po sa. O le mātou whape atu le nei a whiafi. Tungau lava lau lava vi inga. Whamanuina lau swafi. Whamanuia lau whanau. Whamanuia lato whafo lato whane le nei mai asu. Whamanuia me pa iai me tango iai o lato au mo mātou lima. Whamanuia I whanau, whamanuia I ngā luenga, whamanuia I business. O le mātou walau ia te ai. Tō mai mano le langi ilunga lau whanau ma lau e kālesi. Leo lau ina ai le tino le mawhawhau ma le nganga. A whata pena I mātou le ielsi tiano a lau whanau ma lau e kālesi. O le mātou walau. Foi le viinga ia toi whamanuia I ena ngā lue. Mai le tai hau se iau mai le lea whiafi. Whai lolo wanga le lea. Whawhiloi mana onga. Fa tutumu me wanga ona. Fa ato toila o fio me le ato. A wa oile wai folo folo. E te iai mātou se i o le tulu inga mana mea e umai mea. E amata I ilo wha mao I lo wanga le. Lau walau, tu maurunga lau whanau lo mātou atu. O wa au pui pui mau au leo leo. O wa au muli au lunga wala. Le wina lo mātou li ngā lulue a ngelu, ngā lulue nea whiafi. Arvi inga foi lava ia te o le tua le lei o lava le tua le tama le tua le alo le tua le ngasa ona Kristo Yesu mātou li whaolo mātou wala o tuai tu whatasi leo ao whanau o le tua tu whatele sa pati a teia tu maulo nunga mi amene ma amene si mawalunga mai lai alo ao tasi lua tonu To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Turn around. Show some fruit of the Spirit to your neighbors. God bless you all in the name of Jesus. Tato tangata man malo ya ime uma amaya pule man tato te olai Yehova oi lole man malo.